Koliko puta ste u vašem automobilu poželeli jači bas, ali jednostavno niste imali dovoljno prostora za woofer? U ovom video snimku ću vam predstaviti JBL Bass Pro Micro. Ovaj woofer je dizajniran tako da ne zauzima mnogo mesta u vašem automobilu, pa otuda i naziv Bass Pro Micro. Pored toga što je ultra kompaktan, ovaj woofer posjeduje bazu sa koje ga možete skinuti u svakom trenutku, ne pomerajući kablove i samim tim dobiti na raspolaganju ceo vaš gepek ukoliko zatreba. Idealan je za nadogradnju postojećeg auto ozvučenja. Pruža iznenađujuće snažan bas, imajući u vidu njegove dimenzije. Za kvalitetan i snažan bas zadužen je zvučnik od 8 inča u kombinaciji sa pojačalom snage 140 W D klase. Posjeduje high level ulaz, pa lako može da se poveže sa bilo kojim fabričkim autoradijom. Takođe, tu su i ulazi za činčeve, pa ga možete povezati i na autoradio koji ima činč izlaze. Posjeduje audio detekciju, tako da će se automatski uključiti kada detektuje audio signale ili uključiti standby režim kada ne detektuje. Za još jači bas mogu se povezati i dva Bass Pro Micro subwoofera. Posjeduje equalizer za detaljno podešavanje zvuka prema ličnim afinitetima. U kutiji se nalaze woofer, postolje, adapteri za činčeve, šrafovi kao i uputstva. Ukoliko imate pitanja, slobodno nam pišite ili nas pozovite. Woofer možete poručiti putem našeg sajta www.avemarket.rs i ne zaboravite like i follow. Veliki pozdrav do sledećih druženja!